Үтүө күнүнэн акцент биэрии көрөөччүлэрэ! Саха Республикатыгар ыарыһаҕы үрдүк технологиянан эмтиир, эппэрээссийэлиир сэттэ балыыһа баар. Олор истэригэр билигин өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис нүөмэрдээх балыыһа суһал медицинскэй көмө киирэр. Ааттыын да суһал балыыһа элбэх хайысхалаах эпэрээссийэлэри оҥорорунан, үрдүк таһымнаах быраастардааҕынан, материальнай базатын мэлдьи тупсара, сайыннара турар балыыһаннан биллэр. Бүгүн биһиэхэ бу балыыһа главнай бырааһа, медицинскэй наука доктора, Петров аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата Борис Витальевич Андреев ыалдьыттыыр. Борис Витальевич Андреев республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа суһал медицинскэй көмө киинин главнай бырааһа, РФ уонна Саха Республикатын доруобуйаҕа харыстабылын туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа, медицинскэй наука кандидата, доруобуйа харыстабылыгар Прокопий Петров аатынан бириэмийэ лауреата. Борис Витальевич, баһаалыста бу биэриигэ эһиги балыыһаҕытыгар кэнники кэмнэргэ киирбит технологиялар, инновациялар тустарынан кэпсэтэ түһүөх эрэ. Боппуруоһун иһин улахан баһыыба, көрөөччүлэргэ улахан махтал. Биһи передачабытын көрөллөрүгэр. Иккис нөмердээх республиканскай балыыһа, суһал көмөнү оҥорор балыыһа киһи ханаатыгар, киһи өйүгэр бу народнай балыыһа диэх курдук өйдөбүлгэ кэнники киирэн эрэр. Тоҕо диэтэххэ, туохха бартыгар түбэспит киһи, ыалдьыбыт киһи барыта биһиэхэ кэлэн обследованиены баран эмтэнэн үтүөрэн тахсаллар. Ону биһи кэнники өйдөөммүт министиэрстибэтин кытта бииргэ туруорсаммыт Российскай Федерацияны кытта кэпсэтэммит региональный сосудистай центры сүрэх-тымыр ыарыыларыгар көмөнү оҥоруохпут диэн арыйбыппыт. Ити арыйбыппыт уже алта сыл буолла. Бу сылга хаҕаланыытыгар травма центр первого уровня диэн ити этэргэ дылы бытовой травматтан массыына хасыһыытыгар тиийэ оһолломмут дьоннорго көмөнү государство өттүтүттэн көрөн кинилэри өйдөөн буолбут авария буолбут сириттэн травма буолбут сириттэн сразу көмөнү оҥорон биһи балыһабытыгар аҕалан тилиннэрэн киһи не эмтээн дьонноругар төннөрүөххэ диэн былааннаабыппыт. Ол центрбыт арыллан кэнники балыыһа иһигэр элбэх хаҥа өҥөлөр киирдилэр. Тоҕо диэтэххэ биһи сүрэх уонна тымыр ыарыыларыгар стен, коронарография оҥорор буоллубут. Ити сүрэххэ эпэрээссийэ диэн аатырар. Урут биһи балыыһабыт оннук суох этэ. Тута инфарктаабыт, инсультаабыт киһини аҕаламмыт түүн күнүс да буоллун дьону ангиография нөҥүө обследуйдаан бараммыт наада буоллаҕына гематоматын төбөтүттэн нейрохирурдар эпэрээссийэлээн хаҥа аппаратынан көрөн олороннор ылан быраҕан кэбиһэллэр, киһи тиллибитинэн барар, эбэтэр буоллаҕына тымырыгар кыратык хам ылар сирдэр баар буолбуттарын ону стенд туруораммыт, арыйаммыт киһи сүрэҕэ үлэлиирин көмөлөһөбүт. Онтукабыт кэнники бириэмэҕэ наһаа элбэх кубуотаҕа көстө, тоҕо диэтэххэ биһи олох высокай технологияҕа уонча сыллааҕыта биэһэн эрэ квотаттан аҕалыыр буоллахпытына кэнники бириэмэ 1405 квотаны хэттэ өҥөҕө оҥорор буоллубут медицина өттүтүттэн итиннэ оһолломмут да дьоннор ити сүрэх тыгырыта буоллун инсульт да буоллун ожог да буоллун барытыгар киирсэн иһэбит. Ол иһин кэнники бириэмэҕэ киһи өлүүтэ ити ыарыылартан олох лаппа аҕыйаата диэн биһи министерствобыт бүгүн оннооҕор коллегияҕа ахтан ааста. Ол аата квота элбээһинэ, ыарыһах элбээһинин кытта сибээстээх дуу, сайдыыбытын кытта дуу? Суох, тоҕо диэтэххэ биһи быраастар хайдыыбытын кытта сибээстээх. Хаама сөпкө Тоҕо диэтэххэ төһөнөн хайдабыт даҕаны оччонон ыарыһах элбээһинэ диэн буолбатах, ыарыһах биир кэм баар буолар. Ону буоллаана высокая технология урут биһи үксүн наар соҕуруу ыытар этибит, эбэтэр буоллаана национальнай медицина киинэ квоталаах буоллаана ылан оҥорор этэ. Ити наһаа элбэх харчыны эрэйэр ити өҥөлөр, ол иһин квотаны эрдэттэн подтверждайдаан кинилэри үлээкилэри ханаада диэммит ити туруорсабыт наар. Ол иһин буоллаана билигин 82% киһи бу бүтэһик дааннайынан 16 сылга олох киирдилэр даҕаны сразу сүрэхтэригэр киирэммит, тымырдарын көрөммүт, наада буоллаастан туруораммыт дьону эмтиир буоллубут. Эбэтэр буоллаана олох төбөтүгэр туох гематома турбут киһини, аневризмата тэһэ барбыт киһини тымыр быыһынан киирэммит, атаҕыттан аҕалааммыт киирэммит, төбөтүн тымырыгар тиийэммит ол аневризманы бүөлээн кэбиһэбит эбэтэр була тромбатын төттөрү хостоон таһаарабыт. Оччоҕо били хаан турааһына игин бүтүннүүтэ суох буолан халлаана киһи бэттэх кэлбитинэн бар. Ити хаамай биһи тоҕо түрдэ хайысханы ылбыппытын диир буоллаххытына, тоҕо диэтэххэ урут наар эминэн эрэ таблетка баар, укол баар, онон эрэ эмтээн олорбуппут, ол иһин киһи наһаа элбэхтик өлөр этэ республика үрдүнэн. Билигин буоллаан эти современный технологиялар киирэннэр олох түргэн баайтык киһи үтүөрэн дьонноругар төннөн, үлэтигэр төннөн итидик боппуруостары начаас быһаарар буоллубут. Аны биир отделениеларбыт турбаттар. Нейрохирургия түтүттэн биһи былырыын олох ити өр баҕайы ыарыыттан токуруйа сылдьыбыт дьоннор холобура выраженный остеохондрозтаах эбэтэр буоллаҕына улаханнара туора олороруттан постоянно атаҕа илиитэ ыалдьар дьоннор баар буолаллар наар таблетканан олорор ону временный нейростимулятордара диэн үс кубатаны туруоран көрдүбүт. Онтукабыт иккитэ результата аһары үчүгэй буолла. Биир буоллаан оттон хоччо уларыйбата гынан баран үстэн иккитэ үчүгэй результаты биэрбитин иһин быйыл биһи министерствобыт биһиэхэ өссө квота биэрэн оннук дьоннору хроническай болевой синдромнаах дьоннору ылаҥҥыт выраженный остеохондрозтаах дьоннору атахтарыгар туруоттаан ыарыылара суох буоллун диэн квотаны биэрдилэр. Аны буоллаҕына урут нейрохирургическай отделение биһи били гематомалары мээнэ туурбат этибит инсульт кэнниэр. Оннук показания суох курдук этэ. Аны буолла ити кэнники Россия өттүтүттэн стандарт киирэн сразу олохтута операционный столгалар ол гематомалары оҥорон кэбиһэбит. Аны буоллаҕына билигин биһи ожоговое отделение тугу разработкалы сылдьар диир буоллахпытына олох ити генетическая клеточная технология киирэн эрэбит. Ол аата холобура Москваҕа институт Вишневского улахан ожоговай центр турар, российскай. Кинилэри кытта соглашение түһэрсэммит, министерствобыт өйөөн биһи дьон били аһара умайбыт эттэрэ-сииннэрэ тэн туохтааннар суох буолан хаалаллар бу күн сириттэн. Ону ти наар повязканан бүрүйэ сатыыбыт. Биинтэнэн, повязканан, современный тугунан эрэ. Билигин буоллаҕына киниттэн бэйэтиттэн клеткатын ылан бараммыт СФФУ клиникатыгар ити Гоголев Николай Михайловичтаахха адьахха үчүгэй лабораториялар бааллар. Кинилэри кытта кэпсэтэммит ол киһибит клеткатын 2-3 нэдиэлэ устатыгар тирии оҥорон таһааран бараммыт субстанция оҥорон таһааран бараммыт ол раневой повязкатын раневой поверхноһын бүрүйэн кэбистэхпитинэ бэйэтэ бэйэтэ тириинэнэ хаалар ол киһи со временем туох даҕаны киниэхэ аллергия да барбат туох да барбат сөп бэйэтин киэнэ буоллаҕа диэн туох ауто фибробласты диэн. Ону буоллаана дьэ ону толкуйдаабыппыт сылтан отто. Дьэ билигин бүтүннүүтүн кэпсэтэммин хайааммыт бу иккис кварталга маай бүтэһигэр оҥорон боруобалыах буоллубут. Аан бастакынан боруобалыах буоллубут. Дьэ онно олоҕураннар кэнники ити Хотугу Северо-Восточный федеральный университет клеточнай технологияларга дьону үөрэтэн өссө атын ньымалары кэлэриэн баҕаран буолан эрэр. Биһи буоллаана балыыһабыт ожоговое отделениебыт пионер курдук буолла итиннэ министерствоны кытта. Аны буоллаана ити киһи тоҥор ди холобура. Гипотермия диэн понятие бар уонна холодовая травма диэн бар. Ону үөрэтэн көрбүт буоллахпытына Россия үрдүнэн туох даҕаны определенный стандарт суох эбит. Омук сирдэригэр холобура били Норвегия, Канада диэки бааллара буолуо дии санааппыт кинилэргэ эмиэ маннык олох кып-кыраһындык эрэ үөрэппиттэр эбит. Основном военные разработкалар курдук илдьэ сылдьыбыттар эбит. Ол иһин буоллаҕына биһи бэйэбит ожоговое отделениебытын иһин көрдөхпүтүнэ сылга 200-тэн тахса киһи ыытан тахсар. Тоҥмут киһи. Онно ити Рева Захаровичтаах профессор биһи научнай консультаммыт, заведующайбыт Светлана Владимировна буоланнар хаҥа ити дьону хайдах гынан ити балаһыанньаттан эмтиибит диэн үөрэтэн көрөннөр хаҥа научнай разработкалар оҥордулар. Клиническай рекомендациялары Россия үрдүнэн биһи хаха эрэ килэрэн биэриэххэйин Россия үрдүнэн маннык эмтиэхтээхтэр диэн бу быйыл бу сыл бүтэһигэр хаҥа сыл бүтэһигэр холобура биһи ону защиталыахтаахпыт диэмит туруорса сылдьабыт. Борис Витальевич наһаа интэриэһинэй түгэннэри кэпсээтик. Биһиэхэ кэлэн кыттыбыккар махтанабыт. Бүгүн биһиэхэ республикатааҕы иккис нүмердээх балыыһа кылаабынай бырааһа Борис Витальевич Андреев ыалдьыттаата. Аныгыскы көрсүөххэ диэри.